que me gustaba a mí para nosotros, ¿sabes? Porque este hace la prueba de gato también bien. Está acostumbrado a todo eso. Bueno, en principio no le hace nada a los gatos. Caza del gato. Chica, mira, gatito. Mira ¿Sabes que está grabando, no? Sí. Un gatito. Un gatito lindo. No, no le hace nada a los gatos.